kumbaptizi yena uJohane already uvunyiwe ngobaptizo, wenza umsebenzi wakhe. Ubaptizo lwakhe lubaptizo lwenguquko elithi uyani konyana babantu ebugwenqeni nasezonweni elizenzileyo. Ijonge nje kuloo ndawo lenguquko kaJohane lebaptism yakhe. Okwesibini, ingoxolelo lwezono, which means xa kuxolelwa izono iconcentrate kakhulu koboni, ijonga abantu abonileyo naba-admithayo nabazaziyo okokuba siphosisile salahlekanga nendlela zakhe njengegusha. Kubizwa abantu abanjalo ababhaptizwa apha nguJohane. Umnqa ke owenzeka apha ngokuba kuzuYesu esikholelwa okokuba umsulwa kwaye akukho sono kuye, ezofika phezu kwalo mlambo athi kumzala wakhe, ndicela okokuba ubhaptize mna. Yingxoxo le emfutshane eqhubeka apha, because uJohane uyayi-understanda imeko yakhe, okokuba eyakhe imeko isebuntwini ngokupheleleyo, kodwa ekaYesu intlantlongini imeko kaYesu. So uJohane uyayi-understanda, yile nto ibangela uba athi ingaba yini na onokubhaptiza wena, ayinguwe na omele ukubhaptiza na, but uYesu uyanga. Mandithi ke uYesu spent iminyaka emininzi ehleli notatakhe owaziwa njengoba ngumchweli, which means ngexesha ahleli phaa kokwabo kule 30 years yakhe akukho nto ebonakalisayo nevakalayo okokuba kukho imikhuba uYesu ethe wayigila enobangela uba abe imeko yakhe imeko enida ubhaptizo lokubuyela back ebuntwini. Kaloku ubhaptizo yinto apha etshintsha ubume bomntu, ekunyanzeleka into yoba athi umntu asawubhaptizwa angabi yiyo laa nto ebeyiyizo, just because ebhaptizile atshintshe abe yenye into. Kodwa ke mandiyithethe into ethi kusenokwenzeka okokuba ibinesesari le meko kaYesu apha yokokuba abhaptizwe, because uzawuqala ngoku ijeni yakhe yokuba aphilise imilwelwe, uzawuqala ijeni yakhe yokushumayela iindaba ezilungileyo. So wabona kufanelekile okokuba akanayiqala angaphahlwanga ngamandla ezulu phezu kwakhe ukuze azokwazi ukuyenza le nto. Okwesibini, kaloku uYesu ngumntu oqhawula imigibe ebekiweyo. Manditsho okokuba amaYuda ayenenkolo yokokuba abantu ababhaptizwayo ngabantu abagwenxa okanye abanezono, but bona engazizigadi ezi abantu abanezono ezibona njengamntu ogqibeleleyo abangenayo ukunida okokuba bakabhaptizeshwa, because kwakufuneka xa usiya uyobhaptizeshwa uye because of imeko yakho ichaza okokuba ungumntu oluhlobo luni, rhamente yaselusaba sasanje. Kodwa ke isetting yale nto ndiyatsho ngosuba iphezu komlambo komlambo iYordane. Isetting yale nto ilapha phezu komlambo waseYordane. Kulo mlambo ke kunezinto ezininzi ezibalulekileyo esinozibalula, kodwa akubalulekanga loo nto. Kubaluleke nje uba mhlawumbe ndichaze into yoba uThixo unamathuba wosebenzisa umlambo iYordane xa efuna utshintsha imeko okanye efuna utshintsha istatus somntu. Athi uThixo umntu ngeli xesha ebeyinto just because efuna utshintsha angabi yiyo laa meko yezono, asebenzise umlambo iYordane. Now khumbula uba emveni koba uMoses woyisakala phezu kwentaba, kwincophe zentaba woyisakala waphelela umphefumlo wakhe, emveni koba ebonisiwe ilizwe aza abekumele uyafikelela kuyo, kodwa kwathiwa awuzufikelela, wathatha uYoshuwa. Ithi imbali bathi xa beleqwa ke ngamaSirayeli bezawungena emlanjeni waseYordane,
uthi umbhali as much as kwakukho istorm esinamandla esasiqhubeka ngaloo suku umlambo wawusamazama ka-1936 atasoyiki thina nokho umlambo uzamazama nokho izinto ziguqulwayo. Uthi umbhali wathi ngeli xesha kunjalo kodwa kwanyanzeleka ukuba ayengenayo indlela enokwenza ngayo mawangene phezu kwawo umlambo. Uthi xa engena kulo mlambo kwenzeka isimanga apha umlambo wasuka wohluka kubini ilizwi likaThixo. In fact le nto iqhubeka apha ngoku kule Yordani ngoku apha eYordani yokubhaptizo yaqhutywa nguThixo kwasekuqaleni ngalo mhla ndizamuzana wapha. Uthi umbhali wathi xa bengena bathi ungena kwabo wathi ngexesha umlambo umileyo uzindonga amacala amabini bona bewalker in between freely bewalker phaa kwakho umoya onamandla ovuthuzayo. Uthi umbhali wathi kusabakho lo moya unamandla uvuthuzayo wangumoya nje othatha amanzi athile uwagibisele emntwini ngamnye azame ukwehla ngomzimba emntwini ngamnye onqumlapha ukuze bathi xa befika kwilizwe lesithembiso bangafiki kwilizwe lesithembiso besenimikhwa nemikhuba yasentlantla kodwa bathi xa befika kwizwe lesithembiso bafika imeko yabo seliyeni imeko. So yenye yezinto eyaqhubekayo ke apha kulo mlambo waseYordani. Okwesibini into endiyicingayo eyaqhubekayo apha kulo mlambo waseYordani engumangaliso ngoba uElisha xa necela isahlulo kuEliya uthi umbhali wathi usakwenzeka yonke laa nto kuyenzekayo phakathi kukaEliya noElisha kodwa xa enothuka emka nakamlilo uElisha uthi umbhali kwawa nje ingubo wasuka uEliya wathola ingubo. Uthi wabuyela emlanjeni walapha eYordani enengqala elila ngenxa yoba ehlukene nomntakwabo. Uthi umbhali wabetha ngalaa ngubo phezu kwamanzi nakhona kwaphinda futhi wavuleka kubini umlambo waseYordani. Okwekugqibela xa ndichaza ngomlambo uYordani kukumkani olirhotsi ukumkani onamandla ukumkani owazawayo uNahamani. Uthi umbhali wathi uNahamani asakwazi liqheqa kwanyanzeleka uba asakwazi liqheqa kubekho umqesho laphezulu othi abangadibana nje nokumkani othile angalunga kule meko yakhe yeqheqa. Kodwa ndimva xa esithi esafika kwelaa cala ufumana uElisha esithi kuye hambohlamba izihlangu ezisixhenxe kumlambo weYordani kulo mlambo simi kuwo. Wasuka wathi ukumkani hayi suka akho milambo eBhetelena iApale neVapale apho bendino ndandinohlamba sihlambuluke babantu bakwakwethu kukho amathuba athi uThixo ethetha kodwa kakade silawulwe siphoswa ngamadinga kaThixo ngenxa yekakade ngenxa yokuzazi siphulukane ngamadinga kaThixo. Kodwa kusasanje uthi kuvele unobenani womntu apha obangabakumkani uElisha bethethe into enengqondo kuwe njengoko lena ithethayo ibona njengento enengqondo ingaba ungasuyenza kusini na. Wakholisa bona uthi umbhali wangena isihlangu ezesinayithi wahlambuluka. So kumlambo uYordani yisetting yale nto sikuyo. Mandiyekele ezinye izinto ezenzeka apha eYordani sinomsebenzi kodwa mandithi mhlawumbi kukho abantu abathi xa esifemeleni zethu benengxaki bathi basakudibana nabantu abathile uthi ungathethanga baphile. Ayisowish maKristu sibe nathi singangabantu abanjalo ekuthi xa sivela nje noba sithethanga amehlo adibane nomntu osengxakini kodwa uthi xa senze nje eYordani abantu bakaThixo baphile. Kungathi xa kuvela wena kuthi kanti kuqala kwengxaki kodwa each and every day siyakuthumisa Thixo siyakuvuma ubunguYehova. So ndizama nje ugibisela loo nto umntu uyazazi ke
oba undawo kodwa apha ke ekugqibeleni le ngxoxo kaYesu ekugqibeleni kule ngxoxo kaYesu noJohane uthi umbhali wavuma ukubhaptiza wathi uvuma kwakhe wasondela Yesu ilizwi likaThixo wathi ungena kwakhe Yesu uthi umbhali watshona nje waphinda wenyuka wathi unyuka kwakhe kwakhulwe yenzekayo kwehla umoya phezu kwakhe uthi umbhali ngexesha wehlayo lomoya wakunto ekufitshane wayibona le nto uThixo ngumntu othetha nomntu wakhe privately Thixo ke efuna ukulungisa akanithi bantu baninzi Thixo uselesisini samkhumbula xa ethatha uMoses emsondeza phezu kwetyholo uthi umbhali wathetha naye yedwa xa uThixo wayefuna ulungisa uMoses sangathethe naye phakathi kwesifebe because uThixo unamathuba ngoba asitshile emntwini ngamnye ngexesha lakhe nakuElisha xa ezancothula sakachazele Eliya kodwa uThixo ngumntu aphohlebayo umntu akwazi ufa noYobe washaya uThixo wafakela uYobe esithi belikade ndikufa ukuvota kodwa kungoku nje iliso lam likubonile because uThixo ngumntu wezinto ezifihlakeleyo ndivumeleni ndithi mhlawumbi isizathu soba le meko kaYesu noThixo apha yenzeke publicly is because kuThixo uyise kuThixo unyana kuThixo umoya oyingcwele uhlala ngaphezu komlambo weYordani so kunyanzeleke uba loo meko le ingafihlwa because zezi zinto sizizo ingakubabalo lukaThixo zezi zinto sizizo ingakubabalo lukaThixo uThixo ke xa enomsindo xa uThixo enomsindo exakiwe okanye mandithi enomsindo ediniwe yimeko because uIsaiah uyiprofethile lento yenzekapha but kwazovalwa uhamba kumkempe kwapha uthi umbhali kwakhe kwathi kwaka kwasemnyanyeni uThixo engathethi about 400 years uthe kwaka but namhlanje sibona uThixo sithi lo kuyena onentando elikholisiweyo mandithethe into ethi ungathi xa upresent into ube nesinini kwinto leyo uyipresentayo uthi yeyakho lento ube nebanga ngento is because we are confident about that thing that I love disappoint uyithembile futhi oba yona nawe nitsalela thungeni linye so that's the reason maybe sithi uThixo apha lo kunyana wam oyintanda umveni yena now ndizama ukuthi ke uThixo akaqali futhi ukuthoba umoya phezu kwamanzi ndibona kakuhle kwincwadi yeGenesis chapter 1 verse 1 chapter 1 verse 2 uthi umbhali wafukama phezu kwamanzi lawo because uThixo unamathuba oba athi xa nefuna usebenzisa okanye nje efuna utshintsha istatus somntu asebenzisa amanzi mandithethe into ethi nathi apha kwaXhosa we do believe besides ubaptizo oba when we want to change the status of ubuntu sisebenzisa amanzi xa sifuna utshintsha istatus senkwenkwe sibe yindoda sisebenzisa amanzi xa sisithi umntu uyabizwa ngabantu bakokwabo sisebenzisa amanzi so ndizama ukuthi amanzi abaluleke kakhulu ukuzama utshintsha istatus nalapho uThixo namathuba ofukama phezu kwamanzi uthi umbhali ke wehla umoya onjengehobe there were other pains ezizosetyenziswa but kwakhethwa uhobe maybe kukhethwa uhobe because likhangeleka njengesona taka enolulamo uthi umbhali i-harmless ihobe kwaye ihobe akho nanto elikwazi uyenza naxa kufika le different
because ihobe lilungile, but uYesu chose to use ihobe. Zikhona ezinye izilwanyana benosebenzisa ukuthi umbhali wehla umoya onjengehobe, wazothi lo unyana wam, kwavakala lathi lo unyana wam oyintanda, mveni yena. Xa ndigqibelisa apha ndiyisonga le nto yeyokokuba le nto ndithetha ngayo apha izaliseka ngoku namhlanje into eyathethwa ngumprofeti u-Isayi phaa kwichapter 11 xa besithi kuphuma igatya eziphunzini zikaYese, siqhame ihlumelo ezintanjini zakhe, ahlale phezu kwalo umoya kaYehova. Kwenzeka loo nto apha. Kanti phaa ku-61 ikhona kwaku-Isayi indawo ethi umoya wenkosi uYesu uphezu kwam, ngenxa yokuba uYehova undithambisele ukuba ndishumayeze ululamo, iindaba ezilungileyo. So iyanyanzeleka ke okokuba xa kufuneka kuzaliseke loo nto yenzeke emlanjeni waseYordani ngale apha, yenzeka emlanjeni waseYordani ngale yure. Okokugqibela uYesu apha, just because eyintloko yebandla bekunyanzeleka uba izinto ezafuneka zenziwe libandla ziqale kuYesu, so that nebandla likwazi ukulandela emsekweni kaYesu. Okokugqibela uthi umbhali wathi enokuThixo wacebilile ingubo yakhe yobuThixo, wathatha ingubo yesicaka. So uYesu wehla apha njengesicaka. Secondly, wehla as a mediator between thina noSathana, kunye phakathi koThixo nomuntu olahlekayo. Uma as a mediator uYesu, le nto sayikhumbula yokumediator kukaYesu xa uPetros wayephilisa into ayengqiba phambi kwetempile. Uthi umbhali yathi laa ngqiba yayiphambi kwetempile isawungena ngaphakathi etempileni, kwakho ingxoxo evelayo. Kwavakala uYesu esithi, kwavakala uPetros esithi akukho gama limbi limisiweyo phezulu ezulwini esimele kuva lona naphantsi emhlabeni ngaphandle kwegama likaYesu. I so wish ke xa siqala unyaka okokuba singayazi uba sisodwanga, kodwa sinonyana esimbolekiweyo ukuze asithwalele ubunzima sahlangabezana nako balo nyaka. Asipha amandla xa siphelelwa ngamandla kulo nyaka. Icebo linye ke indlela yobukwenzakala apha, yobukwenzakala. Don't allow the distance between wena nalo nyaka. Andamele ndifumanana. Don't allow the gap phakathi kwakho nalo nyaka this year try to close the gap, because uza kwenzakaliswa igap ozayivula. uThixo kasuki kuthi, kodwa sithi abasukayo kuThixo ngenxa yokubhanqabela. Sithi abakhe babe nempatamo xa sibonisa xa sinqophisa this coming week, asinqophise loba zonke izinto sihambe ngendlela esithanda ngazo. Sinqophisela nje ukuthi xa sipha amandla okwazi ukumelana nezinto sakudibana nazo. So xa sithatha amandla konyaka ndithi ungavuli igap phakathi kwakho nalonyana, ungavuli igap. Try to always close the gap. How do you close that? We always pray. Into esondeza umKristu eThixweni zindumiso nokuthandazo. Makasondele ke lamazwi athi uThixo wezulu asikelela thambisa nqelisa, asipha amandla ngapho nonyana njengokwenzile kunyaka edlulileyo ngenxa yamandla kaYesu Kristu Nkosi yethu.